Alii, ng kmal ungil tutau, happy Monday morning, e kede mermang er tia el kuk program er kid er a Dotaut, Tekoi er a Ureor, Doing Business in Palau. E tia kede kmal ngeltengat el kuk obengkid a dirrek el, ng obengked a dirrek el kmal metokoked el chad er a siobai. A rebek el chad a lomes er kid er chelecha el tutau, a blechoel di omes er ngka el rubak, le ng ngar er a Palau Media Council. E ngii a dirrek el kmal lodengelii a rechad el rokui le te mesa er a TV me a news me a rokui. Ng di mera er ngii a chelecha el tutau kede kmal soad a bo lodengelii a rechad er a Belau el uase ngka el Moses Uludong a dirrek el kmal chad er a Belau el ngii a chad er a tekoi er a ureor. Betok a ureor el bla rrutech er a dirrek el public me a private sector. Ng di ng dirrek el mengasireng sel lsekum a chad er a Belau el ua ngii a, ngak a blechoel omekedong er ngii el uase ng godfather of the media er a beluu er a Belau. Mera el tekoi. Me a uchei er a domuchel e Mister Uludong, e ak di mo chuieuii a chimo el bades. Tiang a debetik er ngii er a Proverbs chapter 10, verse 6. "Blessings crown the head of the righteous, but violence overwhelms the mouth of the wicked." Ng uase a klengeltengat a keroner a bdelul tirke el meruul a llemalt. E a aike el kora uldikel, aikei a kuk mo melemall er a tirke el wicked, tirke el mekngit, meruul a mekngit. Me a le mesaul a Dios er a tekingel, e merekong e domuchel e Pia. Oi. Me a ungil tutau e ongeim el buil. Uaisei. Second day er a May, me kede kuk di meliu de kuk er a rak e Mister Uludong, e dirrek el kmal mesaul el ngar tia el show me kede kuk kora mo kaudengei, e ke dirrek el kmal betok a ulekungem. Uaisei. Uaisei, e le kuk ngar sei kid el sel ulekungem el kuk di personality er kau me a dilu el Moses Uludong, me a kuk, kede kuk ngar sei kid el side er kau. Entrepreneur, ke dirrek el kmal chad er a ureor. Kora ouchais er a audience er kid el uasei, ua ta el chad, e chad er ker el tang, tela el dui omoluchel, e mo ouchais er ker el ulekungem el mo olab er chelechang. E betok a remekekerei el chad el diak el sal medengei el kau, me ke mad ulii tia el ngklem, e ouchais el uase ke milechell er ker. Me a kmal ungil el sils el mo er a rebek el chad el kuk mo sebechir el mesa tia el program, e ngak a rubak. Me ng di ouchais el uasei, ak telkib el mla remurt a betok el tekoi er a beluulechad, e mla kmo a betok el telok, e le ng 72 er kid er chelechang. E merekong e ngak a sel di ouchais el uasei ngak a chad er a Ngchesar. Ak chad er a Ngeruikl el beluu er a Ngchesar. Sel ta er a ikel kleuid el beluu e, Chedaol Beluu. Tia, el dilubech er se er a lmuut el chuab el me a bedengel, a Ngeaur el me er a Belau, el omtur a beluu er a Belau. Oi. Oi. Ak ouchais er kemiu el teru el kom kmal, kom ngeasek me dak medengei. Ng di ngii kid el chuodel beluu. E a demak el Uludong er Rirdelak a mle techetbos er sel kebliil er a Ngermadeliang, sel kot el klou el, a ta kot el klou el kebliil er a beluu er a Belau. Uaisei. Ngak a rrodel el mong, e ngka kid a se ng sebechel el mo ourrot a ta er a klebesei el kuk ochell e ngak a rrodel. Me sei ngak a mlo keroul er sel. Ngak a ngelekel a chad er a Ngeaur me a redil er a Ngaraard, e merrodel el mo er a mechas er a Melekeok el llal a ngklel e kuk mle merreder er sel kebliil el Ngermad er ngak a mluchel er a dulngii, e merekong e Rirdelak e mo bechil a Uludong me a ulak me ak mo er a Ngchesar. Ng di ngii, chimo er a tekoi sel dorael el mo meklou el chad e kede mo melatk er a ulekeruled me a se kede mla er ker el mei. Uaisei. E ak kmal klou a renguk, e kede di a renguk, el uase ak chad er a Ngchesar er a beluu er a Ngeruikl, le mlo keroul er sei. E kemam a kmal mle chebuul. Me ng a demak a chad er a omenged, el diak longil a chad er a omenged. Ng di merus a meas, e omalech er aika el, ikel dosen bo er a mas er chelechang, e mengemang, e merekong. E a delak a kmal di chad er a kmal mle meses el mas. Di 5 el klok e dorrenges e ki mesib a sers. Ng diak, ng di sel mle chebuul, kom chebuul e ng diak a keliu, ngera kom mle chebuul er ngii. Ng ngar standard er a sei kid a. Oi, ng dimlak a kall. E dirrek el dimlak a a udoud, e dimlak a klalo. Me ng uriul er a mekemad. O, me a se er a ki mo, se ak bo mo kerreu er a 50s me a 60s. Ngike el lsekum ke ng diak bo mo louch a dui, bo mo mengar, ng diak bo er a chais e mtobed er a skuul er a ngar er a 2 el klok me a tedobech. E ng diak el sebechir el omuchel er a kebesengei. A lsekum a demak a diak el bo er a chais e ng sel bebil e ng chesar a diak a ngikel er ngii. E kmal cheroid a chelemoll er ngii me se kede meliik e se kmeed el odei el bung el mo, eim el bung el mo er a chelemoll, ngar er a prayer me kmal meringel, ng di meringel a klechad. E merekong e sei kid a kumes el, sei kid el ulekerreu el mer kemam, e kemam a blechoel el mla er a, ngar er ngii a kerbou, kemam me a babii. E a kuk er a sisko el klou er ngak el mla mad, me a Saibal e mad. A kuk mle ngerechelel a kerbou el klou el chad. Mo er a kerbou, me di tutang mo oteklii a kerbou el mo er a ngar er ngii a chudel e mekur, e msai melel el ralm. Sel bo er a kebesengei, e a kuk kmal di tutang, kuk nguu er a babii. Me ak tochelbii, me kelii e tochelbii, kutmeklii, e mo me ak kusekor er ngii el mo. Me kom di mle ngalek e ngar er ngii a ureriu, kau me a sisko. O, e omekemalk me aika mle blil a ureram. Sel ki betok a skuul e kmal blil el uase mo mengar, me a lechub mo er a, e ngak a mo mengar, betok, ikel ngar er ngii a ngerechelam er tia el blai. Me sei kid e merekong e, me ng meringel, e aki mei er a Oreor. E a mei er a skuul er a Mindszenty, e ki ngar er a bilas. Ngar er a bilas e, ngar er ngii a rubak er a Ngchesar el Kolbas a ngklel, ngar er ngii a kekerei el ikel bisengel, sel lemei e ng ngar er a eua el sikang, eim el sikang e kede mla mei er a Oreor. Batbat el bilas. Ki mei er a skuul er a Mindszenty, ak kmal mo lotkak er a seventh grade, ak ora tkul a rael e merekong e ua subong e mla imuul el mer tiang, me a lechub a ku subong a ikel, aika blil a Amerikenko, e a delak a kmal mei er a uasm. O, me aike kid a mle subong, me ng, me ng kmal di teleu a ngered, domes er a bas el mo, kmal a di mo el bas, me a lechub e ng jeep el taxi, me ng kmal, sel de mei er a Oreor e ng ua kuk tebor a ta er a beluulechad. Uaisei. Engdi ki ngar er a Oreor, e sel bo lemerek a skuul, sel kot el bilas el sebeched el nguu a mo er a belumam. Me a lsoad el mo er a beluad, kede kmal miss er ngii. Sel debo kede kmal mo ungil a rengud el ngar er a, e melisebekl, omedikl, e mengerakl. Me ng uaisei kid, interesting life, e sel, oikang e merekong e kuk mo er a skuul er a Ruk, me kuk di kiul tuobed er tiang. E 14 er kid e tuobed, e ngar er a diall el tuobed er a Ngemelachel. Kede omes er a rengeleked me a resechelid me a, diak a demad me a redelad me a rechedad el ngar er a bdelul a chang el bletok, me ng mera er kid. E a diall a tuobed. E ki mle aika el babier el bo, oikam kede orreked aika el babier el mo. Sel to a diall. Me te me riruul a kora bent el ngiu a. Ngar er ngii a, ki di kiei er a dek. O, sel, di kiei er a dek. A dek a diall. E aki, sel ketengam el tuobed, e aki ngar er a delongelel tia me a beluulechad, e metik er a eolt. Tia sel tilobed a delebenged er ngii, kid a di smau el ngar er aika el patpat. Tia el diall a Errol. Errol a, 14 years old. O, a tia uase me aki chemiis el mer tia el ngar er ngii a captain me aika me aki ngar er ngii le di tmuu a daob er tia el diall me a kloklam me aki, o, e kemam a di bada tia el Le ng di mla a skoki er sel taem. E ng diak a skoki. E me sel ki bo er a, me aki bo er a beluulechad, me aki ngar er ngii a ultuil a beluulechad, sel ki bo er a Guam e ng mla mo merek a ta el Sunday. O, me aki sel ki bo, e ki bo er tia el port er a Guam, e a sel domes er tia beluu er a Ngebard, me ng, o, me ng uaisei kid, e merekong e kuk ngar sei kid e mo er a Hawaii. Me ak tilobed er a Xavier. Ak tilobed er a Xavier. Xavier High School. O, uaisei er a 69. Chuuk. E kuk mla er ngii a kmal interesting experience er ngak er sei kid el, e mo er ngii a micro game. E ngak a kmal kuk, ak mle meduch el basket, top basketball player er a Ruk. O, o. Se ki bo er a ua bo labei, me ki bo er a koi me ousekool. E kirek el mo, me ak practice soak el mo omtechei er a Belau. Ng di kemam a tuobed er a June. E a rechad er a Belau a mla start el practice er a January el mo, me te mla mo, a team a mla meruul. O. Me ak meluches e me se ng diak el sebechem. Uaisei. Ngak a kmal kirek el mo er tia el kot el micro game er a 69. Me ak mo, e a, me ak oureor a padre, me se ngak a diak el sebechek el mo er a team er a Belau. Me te melekoi el mo er a chad er a Ruk, me te recruit er ngak. O, ia. Ka kmal dimlak kekerei el chad e kmal meduch el dekos. Aki mo er a Saibal, a ka kilok me a chelebed. Le tap a team er a Ruk me a team er a Belau a tap. Me aki mlo er a championship. Oi. Ia, tia sel, e ngak a kmal, ng sebechek el ngii el tekoi. Ngak a classic le, me ak point guard, ngar er a ikel oba btul me. E kmal mle bekerurt me ng. Tirka, tirka el buik a kurrenges er tir sel, ikang a kurrenges er tir e. E mo ko kat er tir. E ak kmal medengelii a Termeteet, me a Tmetuchl, me a Sadang, tirka a ngar er ngii el so, a ikel mekngit el tekoi el mei er ngak er a Ngeaur, me a Sar, me a ikel, le ng. O, se ngar er a Mekausekol, ngar er a ngodech el tip. E kemam a start e mesisiich, ngak a kmal, me aki mesisiich, e te, el mo 3 minutes a medechel, e kemam a kat er a 3. Ia, ia. Tir a kuk er a ta, Kabo. A Kabo el ngii a ngesuul, el a Mitsko. Kemam a toak, ke ulel a ngebard. Sei ngar er a 6 feet. Aki mlo melai a btul metal, ak omdasu, ak suspect el uase te mle saks er ngii. Ia, tia kid el bleu tia. Ia, ia. Me ng elbow er ngak, me ngak a ng omeloes a rasech. Ng di tia el sebechek me a kurreked er ngii. E ungil me a excuse er ngak me ak stop el ousekool. Uaisei. E di chimo substitute er kemam e ng kmal oliik el. Tirka, me ngka el coach er kemam a uase el chad a Merikel, "You have to play," me ak, "I cannot." I'm dizzy. E me ka excuse le problem. O, a problem a sel ki bo merek, e ngak a obengterir tirka el buik er a Belau el ngar er a skoki el mei. Me ak kmo se tia kmal bedar ngii. Me ak oltoil el mesisiich er kemam er a one. Me te mlo champion. A Belau, e kemam a mlo ngeru. E re ka kora mle sacrifice el kuk kora me te mla medam a lak e a Ruk a mlo kats er a Belau. Me ngak a se a kbo er a Hawaii. Me a ng soak el beluu a Hawaii, e ngka el obekuk er a Cisco, kuk mle chad, sel taem e ngka el obekuk er a Cisco a mla mo start el omekedong er a, el uase a Belau me a Micronesia a kirel mo ileakl el beluu, el di kid mengeded er kid, e diak deredal er a Merikel. Ngke ng klou er a tela el rak? Ng ngar er a 4 years. O, o. Me ngkang a mla mo lead er a march er a Hawaii, ngka student, sel bo er a Hawaii ngka sel taem a kot el famous el chad er a Belau. E ng mla mo er a UN el mo mengedecheduch el olengit, me se a Merikel el tobed, kemam a kirel mo dokurits, me a lebetok a, me ngka ak bo ngoteklak me ak soiseb er sei kid el eolt. O, oi. E merekong sel taem e ng ngar er ngii a Vietnam War. Te kuk mei e recruit er kemam a soldau er a Merikel. Ia, ia. Ak ngar er a minad el mo soldau. Me ak kmal kmo ngka el recruit el uase, kemam a rechad er a Vietnam a diak kim oucherar. Kemam a rechad er a Belau. O, kemam a rechad er a Belau. Ngera me ak mo fight el kiriu. O, I see. E di kudengei el uase, kemiu kuk ngera me kom mo er a Vietnam me a belurir a rechad. E mla klisiich, o. Ak uase, e ngak a oumera el uase kemiu a kiriu el tuobed er a belumam. Le dimlak ki molai er kemiu el mei. Kom mle dechelak er a rechad er a Siabal me te mo mechitechut. E kom merekong, ke dimlak morael. Ngak a oldu el uase, me ak uase kmal diak el sebechek el eko er tiang. Ia, a kmal mle mechas a rengrir el mesa er a rengmiu. E te mle ngar er ngii a kmal trailblazers. Te kot el compare er ngii me a rechad er a Ngchesar. Alii, e dirk 6 months el ngar er a freshman, er a Xiamen a kekerei el college, ng mo university. Me ng dirk late, early 20s. O, ng di diak, ngar er a 18. Se, ia, kmal dirk ngalek. O, e mekngit el mengedecheduch a tekoi er a Merikel. Of course, ak mla er a Ruk e ng di kmal mekngit a accent er ngak. Me ng kuk mo er ngii a play, aika el skit, e ak mo apply, soak el mo participate er a play. O, oi. Ak mo ta sel diak. Kmal diak, oi, kmal mekngit a accent. Me te rullak el mo bulis. Me ak kuk di dors er a stage er a play, ak bulis el diak sebechek el mo mengedecheduch, e. E mo er ngii a sengkio er a mo student senate. After 6 months, me ak mo campaign. El mo me te uase, ngak sel kudecheduch, ng dirrek el, aika el, aki ngar er a third floor, o. E mo er ngii a sengkio ak mengilt. Ak mo omtechei er a freshman class. E merekong e ng ngar er ngii a chimo el professor, kmal popular professor, e di ngka a oldubech er a budech, e omtok er a Vietnam War. Me te fire er ngii, a skuul a fire. Me ak kuk organize a student el stop a class e mo demonstrate. Me aki remuul a sign er kemam. Le ng kmal somiu ngka el sensei. O, ng kmal popular sensei. E se kede mo er a third floor er a 9 o'clock er tia kid el sils e merekong. E te medii tia el banner el omtok er tia kid el teletael el loruul. O, e ngak a organizer. Merekong e ng di problem er ngak a mtitul Sel taem, tia el ki ba speech el English a kmal meringel el tekoi el di. Ngar er a bdelum e ng di meringel er kau el kmo. Me tia er a ki start er a 9 o'clock, e a tirka el skuul a walk out of their classes. Me stop a class. E a padre a diak lodengei tirka. E a me stop a class e merekong e. Me ng tir a osiik er ngak el kirek el mo mengedecheduch er tia el demonstration el mo. E ngak a bla freak out. Oi. Oi. Kmal di mle kekerei, start a kekerei. E ngka el sensei a dechor er tia el seked a lechub e ng dibus, te mla fire. Dibus, ia. Me ng sei kid a, sei a kot el experience er ngak er a rolel a mo er a buai er a ta er a beluu, el tuobed el oldubech er a uldasu. Uaisei, organize er a, organize e tia kid, e kmo oldubech er a budech er a beluulechad, e omtok er tia el Vietnam War. Osisiu el taem a ki insert tia kid el uase, kemam a rechad er a Belau me a Micronesia, a kiram, me ng ta er a ki sign, me kemam, ngar er a. Sei kid a, me ng ak dirrek el ta, te ngmai a siasing er ngak e interview er ngak a tuobed er a TV me a radio er a Hawaii me kid a accent er ngak. E dimlak modengei er sel taem el uase, tia el activist, you were an activist, e ng di ng dirkak bo lousbech er tia kid el word el activist. Oi, me sei kid a, e le kumes e ke melekoi er ngak el uase a chad er a siobai. Ngak a mera er ngii a diak a chad er a siobai. Ngak a mera er ngii a kmo, kmo se, ngak a activist. Oh, I see. A kumuchel a tekoi, instigate a tekoi. Le ak di mle kekerei, ki kmal mesa, e ak organize a ki mengerakl. Oh. Sel ki bo lmuut er a uai, sel, ng di kuk se kom medengei, kemam a sel ki mo skuul e bo er ngii a klautok, a ki kaibedechakl el mo lmong e mo, a teru el buik a mo kautok. E a ki obey el mo. Oh. A Ngerkesoul me a Ngersuul a kuk ngar er a bita, me kemam, Ngchesar me a Ngarausengruik, e ki mo er a ngar er ngii a basio er a klakoad. Oh, oh. E ki mo, oi. E tuib a llechul. A llechul. Okay, alii, ng diak a olab oles, diak a, ng diak a omang. Ng ngar er ngii a llechul, oi, fair fight, oi, oi, fair fight, e. Oi, e sel debong, e ngak a dimlak a chad er a klakoad. Me ak organize er sel side er kemam. E medengei el uase ng techa a kmal bekeu, ng techa a bedetall, ng techa a mesisiich. Ng techa a bekililangel. O, me ak organize er kemam se kbong, me ak di oba ngar er ngii el, e merekong organize er kemam. Okay, me sel bo el kakoad aika, e bo el, e a sel lsekum a ta er a buik a nguu a, clear a de, e ng mesa el bebul e mlik er ngii, e ak, okay, ng mo merek. E lak ng mo medengei el uase referee el dirrek. O, me aki kuk kobi e merekong e mesum a ua. E aki mera el mo er mei. E a leadership skills el dirrek el omousbech er a tekoi er a ureor e ng kmal ungil merael. E le ngar er ngii a cheldebechel el diak kuk se el medengelii el mle Catholic Christian Youth Organization el ki bla mstart. Bla Mindszenty start er ngii er a. O, ke mle start er ngii, CYO. O, CYO, uaisei. Me ak ngar er a Ruk e, ngak a di mla high school e organize er a group el oldubech er a independence er a Micronesia. E mo, e require mengitakl er a tia el Micronesian anthem, sel tutau e ki raise a flag. Oh, I see. E merekong, me ng a repadre a mlo, tir el tua se ke mla mo soiseb er a. E a repadre a mle chad er a Merikel, ng? O, di chad er a Merikel a principal me a repadre. Me ng ak di mle kuk kekerei er sei kid e mle soak el tekoi. Sel kmal soak el tekoi, sel organize er a rechad. Uaisei. Ak kmal, er a sel bo kumtab e, se ak nguu tia el okedong er kau el mei. El mei ka ko se, a sei kid a chimo er a tekoi el ngak a mla start a betok el kekerei el business el tsuburer. Ng kele ousbech er a kuk manager el ke, o, el ke, o, kulemuchel el ngar er ngii, el diak kusbech er tia el mo make money. A kusbech er ngii el mo meruul er a, ngar er ngii a moktek. O, kumdasu. El uldasu. O. Me a ulak ak di ouchais el uase ngar er ngii a kot el business el sebechek el uase dulii a ultra marijuana. Le ngka el Jackson. Sel taem e ng dimlak el illegal. O, a Jackson Ngiraingas a mla er a Guam el mei, buik er a Guam. E mei el mei ngii el seed, se, me a mle olecholt er kemam. Ua Guam e kausechelei me mle olecholt el buik a Saibal Diego me a mle chad er a transportation me a mla diak el mei me a mei. Me ki start el omekeroul. E sei a Peace Corps a ngar tia me a marijuana me ki mo. E aika dolam e kede mo high me ki mo, e olterau. $1. Diak a ududa. Aki di ke mla skuul me diak a ududa, me diak a ureram, e mekngit e ngak a omtok er a kabelment er a Merikel, me diak sebechir el meskak a ureor. Ak mo er a skuul me diak sebechir el mo sensei, me ki ureor, e a kabelment a di mle employer sel taem. A business a Merikel. O, le kede mle under er a TT, me ng kmal di mle. Me ng bai el sel ua el business el bla kstart er ngii a newspaper. Uaisei. Le ng ak mlo metik el uaseng, e tia kid a tang. A kabelment er a Trust Territory a kelebus ngak. Ng ngar er ngii a negotiation a delongelel a Micronesia me a Belau me a Merikel. E sei kid 1972, Ambassador er a Merikel Hayden Williams a ngklel. Me ng sel taem te mla Nixon, me ng mle appoint er ngii el mei, te mle meet er a Continental Hotel er ngii. E sei kid a mle ketengel taem el Merikel a kilengei er a Saipan, a Northern Marianas el mo ileakl, e mo beluu er a Merikel, mo Commonwealth. E mo negos, e a rest a Micronesia. Uaisei. Me ng sei kid a klou, se kmal di, ak mle organize a march er tiang a skuul. E mle lead el mo el uasei a Belau, le mle sorir a Belau el uasei el bo el part er a Merikel di ua a Northern Marianas. E kemam a mle medengelii sei kid, me aki ulemtok er ngii, me aki ulemarch el mo hotel. E sei kid el taem e te, ak mla skuul, ak dirk mle ngar er a 3 months er a uriul er a return. Mla 1972 le ng mla er a ngike el mera el demak. Me ak mle merekong, e a rebulis a mle arrest er ngak. Er tia el march a uchul. Ng diak a uchei. O, le sel taem e ng dirkak el bo er ngii a llach, el tia el freedom of expression. O, e me a teletelel a merreder er a rebulis. E mei er a, e mei el uasei, le kau a mei melai er kau. Uaisei. E ngike el Uludong el demam a obekuk. E diak kudengei el uasei ngera uchul ak mei melai er kau. Di tia mei er ngii er a Saipan el mei. Di, o, me ng kirek el mei melai er kau me ak nguu delei, e ngera uchul. A mera er ngii a dimlak a temellii. Dimlak a ngar er a temellii, ko kuk di mle march. Ng oikak el mo osmerak. E sei kid el taem e ak lsiib el mo mong, a ngar er a ta el sandei, e ngii a mermang a delegation er a Merikel. El mei er a negotiation. E merekong e a bulis er a Saipan me a Guam a mle sel taem e te di, tia el techukil el mo Ngermid me a mo er a Renrak, a rebulis a di ngar sel, e di blechob el mo er a Continental Hotel. Ia, ia. O, e te dimlak el trust a rebulis er a Belau. E te uasei. Te ngiltiterir a rebulis. Me ngak a remes a kuk kora, e udengua el ak mo er a, lungil a dengua el blil a bulis, e udengua el mo er a Continental Hotel. Me se ng aika el tekoi el mesa ngii el ambassador a se ng sebechek el mo mesa. O, ia, ka mle bekeu. Tia early 70s. Me sei kid me te melekoi el mei el uasei, me te melekoi el mei a ambassador me ko se diak, o, me ng te ua rebulis el escort er ngak el mo. E me tia se el kmo, e require ngam di sto, tia el ungil mo er a Ngermid me a mo er a Continental, e stop er sei di merael. A di, ko di merael. O, le tirka el bulis a di blechob. Te escort. O, te, a make sure se ng secure. Me ak bong, e ak bong e te ngar sel dining room sel ngar er ngii a komes. Ngak a kmal di mlo, e tirka el chad er a Belau el ngar er ngii a uasei ngka el, ngka el kekerei el ngalek. O, di ulemarch el mo. Me ak di mlo el mo er ngii el uasei, "Hey, why did you get these guys arrest me? For what?" What did I do? Ng kora mengedecheduch er ngka el assistant er ngii el mo el mong. E, me ak mo, yeah, please be honest. Me ng uasei, ng diak, ng ngar er ngii a tekoi el uasei ak mle ngokrik el uasei, ng diak, me a leko ki mle conspire el mo ngodech er ngii. Ia, totil, me te millib. O, ng diak, o, ia, ke medengei a kos. Sei kid. O, me ng sei kid, me te merael e ngak a mengituub er a case er ngak, e diak a rechad er a llach, di ta el public defender, me a district attorney. E diak a sebechir el omtechei er ngak. Ng uaisei. Me a kuk kora me a prepare, me ak mo er a library, a teletelel a kuk, me ak mo el kmal diak kudengei, tekoi er a llach. El mo el me a omes el uasei ak mekerang a uta. Ng di mle kau el kuk mekerang. O, te computer el, ika me ak, it's called habeas corpus. Uaisei. Ng tekoi er a llach el uasei tia el bedengem, omerreder er ngii, me ng sebechem, me ak apply er sei kid el uasei a lsekum ng diak a ungil el uchul, a kabelment er kau, e ng mo sebecham. That's how I, Wow. Diak a Dios a kuk el, sei a kuk sengk el bilsa. E sei kid a uchul. Tirke el uase kom organize er a kora. Uaisei, oi. Sei a uchul me ke mlo. Ak mlo chad er a llach, me ng dimlak actually, me ngak a dimlak a training er a legal service. So, e mo chad er a llach le kmal, ak uase tia kmal metacherbesul. Sei a kuk chad er a llach ak di ber a uldesuek el uase ak mo olengeseu er a remechebuul. E te kuk ngii a rechad er a ureor, tirka el oureor er a government, oureor er aika el kldei el meklou el kombalii er a Belau, el diak a minimum wage er tir, el diak a sick leave er tir, me a annual leave, me sei ak mo start el olengeseu er tir, sei a mle kot el, me ak kot el ulak el mo oureor er a legal service, e merekong e mo. Kede dirrek e Pia el mereng a sulel ngka el rubak le a lak a ua ngii. E kid a rechad er a Belau a mlo part er a Merikel mo ua a rechad er a Saipan me a Guam el kora mlo remiid er sel klechibel er tir me a toureng. Me ng, aki mereng a sulem el kuk mle bekeu er sel taem. Kekerei el chad e mo protest. A sei kid sel mle klou. Diak, ng sei kid a Merikel a mle soal el mle Belau. Ng diak a soal a bo de independent. Uaisei, uaisei, kmal mera. Kmal mera. Oi. Ng ngar er a ikel report er a Solomon Report, me a ikel, tirka di mle sorir el mla er a Merikel el mo er a ua Hawaii me a. Mo kloklir, mo kloklir. E ng mo remiid tia el klechibel er kid me a klebelel er kid. Oi, sel mla delengcheklek er a Hawaii mla skuul, e kmal betok el chad er a Hawaii a mlo sechelik, e odak a bechil a chad er a Hawaii. Se kbo er a ikel ua Nanakuli me a ikel basio el tiblii a remechebuul e kumes er a chad er a Hawaii. Me kede lebo me a di mechebuul. Sei kid a kmal mle convince er ngak a rebuik er a Hawaii el dirrek el omarch er a rael el oldubech er a llemeltir a chad er a Hawaii el lmuut el nguu a belurir. A kmal rirellii a uase tia diak el sebeched el mecherei. Diak el soam a Belau bo el uaisei. Ka kmal mesaul e kede kuk mei er a tia el ulebongel e kede mo take er a commercial break. E merekong e sel kuk dmei e ke mo subedemam me tirka el omes er kid er chelecha el sils el uaseng me ng milkerang e ng omuchel tia kid el Tia Belau Publishing Company. Me kede kuk lmuut el mermang e Mister Uludong, tia el show er a Dotaut a ki blechoel el uaseng kede kmal tokubets a okiak er kid, me ng betok a di er tir me a ngerang, di kid a kmal di ngar er a first name. Oi, me ng first and last name, me a rechad er a Belau, tirke el omes, a remekekerei el chad a mo medengei el uase kmal techang a Moses Uludong. E le kede kuk mermang er sel part el uase ka kuk bo do mo ouchais er kemam a ikel kora kuk expertise er kau. A ikel tekoi er a ureor el mo. Ngak a di mla er a skuul er a Ruk e merekong e kuchais e organize a betok el tekoi er a skuul e a ta er a, dirrek el di mle freshman e president er a class, me a mo lmuut er a senior. Me a student body, mle soak el kuk organize a rechad, ak mle activist, e omuchel a ta er a kirel el ngar er a Ruk a organize me aki mo er a Sapuk el elementary school, mo olengeseu er a skuul, se ak tirka el ngalek el kmal mlo a standard er a Ruk. Sei kid a ikel, oi, e ngak a, actually, ouchais er kemiu, ngak a mle suub el mo padre. Oh, oi. Roma Savior? Oi, ak mle kedung, me ak mle Christian organization er a skuul, ngike el kot el kedung a mo merreder er ngii. Oh. Senior. Me ngak a ouchais er a, e milsiou er a bishop. A bishop a ngar er ngii a altar er ngii el ngar er a second floor. E di ngii el meruul a misang er ngii, me ngike el kot el kedung el ngalek er a skuul a mo milsiou. Ia, kmal privilege, yes. Me ak milsiou, e le altar boy. O, altar boy. Ng di kmal make a mistake er a ta el taem le. Ak omes er ngka el mle mer tia el uan me ak mo tiang, a ua ngera taste. Ng di ngka el rubak el Bishop Kennelly. Oi, sel, Kennelly, oi, sel ng obult e merekong e empty er ngii, e a kumes er ngii el mo medechel a sesei. Sesei. E mecherei. Me sel kmal di kang e ngak a mlo, the bean. So a taste er ngii. A taste, sel kmal blo mistake er ngii. Tia, ak mla mo routine. Ng di, me ngak a ngii el mei. Honest. Miscalculate er a timing. Kora kuk uasei, e ngii a ko sel dekera ikelesia, e ngii a obult e uasei. Ko in peace, a lenguu aikang e ngak a tia el. Honest, a. Kilok tauret. A le ngka a bishop, oi. Di pop e ngii, kirel a mera a beluu er a ngau. Ng di ak kmal di liluk. Ak di mlo merek, e kudmokl aika el ikera, tia el altar er ngii me aika. E te mo er a principal el uasei diak kluut el show. Dimlak a lotura. Oi, me ak uasei ngak a diak el kirek el mo padre. E ngka el kuk a beluulechab el kuk kim kapit el Apollo Resta, a mlo mesiou el mlo succeed er ngak, e mlo padre. Mlo Jesuit. Oh. Kei a kuk mle kirek. Ng bai ungil me ke tir me te mera. Tir me te mlo so, ni a se. E mle soak el mo Meringel a renguk er a sesei. E mle soak el mo, e kuk mo padre, me ak kmal suub er a story er a Jesus, e kmal soak, ak soak el menguiu el mo, me se er a kbo a skuul er a Hawaii. E ngka el obekuk me tia el group er ngii a tirka a involve er a communist me a socialist. Me te introduce er a activist. Oi, me meskak aika el buk er a Communist Manifesto. Oi, er a Karl Marx, me a Lenin. Oi, me a ngka el Mao Zedong. Me a Castro, Fidel Castro. E tirka communist, me ak menguiu aika el buk er tir, me aika el mo tak el uasei. El uasei a uchul me ng ungil a communist me a socialist a uasei, sel mo ngereker el mei, e ng diak mo ngereker el mei el di mei el mei er a bonget er kau. Diak di mo omdasu er a di kau. Ng kirem el mei share a rebek el chad. Rebek el chad. Me ng uai a le kora mo otii tia el kuk klebelau er kid el uasei, ng diak el sebechem el kuk di omengur, e a bita songerenger. Sel dodam me aika domengur, e kede mo, kede melim a uas, e round er tia el odoim. Me a diak sel debo er a chermem el betok a di kede merous er a. Rebek el chad. Me ak uasei, sei kid el ua el kora mlo dmak el uldasu. Me ak mlo mera er ngii. E kekerei el chad me ke kmal chemuiu e mechaumerang. Me a kumes er tirka el business er a Merikel, tirka el capitalist el uasei tia klengit. Le te mla mo pocket er tir el mong, e tirka me a rael el mla mad er a kall. Uaisei. E kirir el share, e. Ng sei kid aika me ak mlo mera er sei kid. Sei a mle influence er sel taem. O, me se er a siukang kid a kmeed el osisiu. Uaisei. Me a se er a kmeed dimlak el, kmal di, a kulemtok er a business. Me a kulemdasu el uasei, me a uchul me ak mle mo ngeseu er tirka el chad a ureor el uasei, aike el lsekum a kombalii a soiseb a udoud el mer ngii, e ng diak kuk kau el kora kombalii, me aika el kombalii er a ngebard el mla er a Belau. Kuk di me aika el mo ker, me a share a mo ker. Uaisei. Mo er a chad a ureor, me ng kirir el mo tabesul. Sei kid a uldasu el mo organize. Uaisei. March er a. O, e mlo medengei aike el osuk el uasei ng tela. O, me se, e ngak a ureor er a Continental Hotel, sak. O, ureor el mle 1 year, 2 years er sei. Me ak mlo medengei el uasei, o, tirka el chad a ngebard a, me ak kulu, o, se ng diak el sebechiu el mer tia el belumam el ousbech er ngii el mengereker, me a moktek er kemiu. E merekong e diak mshare aika el mo er tirka el chedemam. Me a uchul a ko se ng diak. Ng kired el mo ileakl el mo oldikid el mengedeb er a beluad, me a dechebuul me aika ng di aika el ngar er ngii a beluad a kuk de share a delongeled. Uaisei. E mengedmokl er tia el siukang er kid el mo mesisiich, le diak a chad er a ngebard. Uaisei. Mo siukang er kid. E merekong tia el lukel a klengar er kid a kired el mengedmokl er ngii, le tia a dongereker er ngii. Tia a keled. A keled me aika. O, a klengar. Sei kid a kuk mle start mo. Ngak a mle start er a newspaper el mle means of inform. O, o. Ak uasei kusbech er tiang el mo mesubed er a rechad er a Belau, el tir a, diak di Belau me a Micronesia. Me ng mo sebeched el mo ileakl el di kid el mengedeb er a beluad, me a kabelment er kid, e mengedmokl a ikal siukang er kid, me a dirrek el tia el beluad, el tia el chutem a daob a dongedmokl er ngii. El mo di kid. Om sei kid el mle uchelel a Me se ng early 70s, ng? Oi, ng early 70s. O, le tia Belau a mla 50 years old. Oi, 74, 1974. Me a se er a ikang, ak mo mesil, el ke, te mo se mimeograph. Kede type er a, Tia el carbon paper, e merekong el loia er ngii e mengesemel. Oh, wow, print. Me sel printing a di ngar er a 70 copies. Oh, oh. Le tia, ng ta, manual. Ke kesus el, ikal mo tutau. E merekong ikang e staple. Me sel 8 and a half by 14 size el babier. Oh, oh. Kede ousbech. Legal size. E diak, e diak. Meruul er a ikal obis er a kabelment, e tirka el chad a kmal sechelik el oltoch el meskak. Oh, oi. Tia a uldasu me kot el ungil a uldasu el mo ngii, e locha el manual, e kemam a manual, e oltobed er ngii, tia mal physical. E me mo sel mo merael, e diak a mlik, me ak ngar er a rrat el meruul er aika el stoa. Ia. Wow. Mal dirrek el mo er a, e a ta er a kmal, el kmal chad er a Belau el kmal kiei, ak kmal, ia, ngak a bekord er a Meyuns. Kmal, kmal appreciate. O, ngike el bekord, ngike el smart el rubak, e mle chelitakl. E kmal uase ko, uase olek, kmo ng diak chelemus a kubengkem el march er a rrat. Me ak deliver a ikal ngar er a rrat. Ia, ia. Wow. E mekngit el, e mo, e metemall tia el mesil er ngak. Me ak udulir a mesil er a sechelik ngar er a Hawaii, me ak dodurk tia a mesil el kekerei el printing machine. E me ak metitur er ngii, me ak nguu a sechelik ngar er a Hawaii el mei me ng obengkek el ta el rak. Oh, oh. A di sel chimo el mle mistake er ngak, dimlak el mo business. Dimlak kusbech er ngii el raise a udoud er a ua advertisement, me a subed, me a ikel ika, mle chetik el tekoi el kmo se, me ng ikel di donation, me aika kid a cherar a stoa. Oh, oh. A kusbech. E merekong e metemall ngii el mesil, me ak mo print er a Guam, e ng mo kuk kmal mo expensive, me e print er a Saipan, e one time ak mle print er a Huriping. Oh, oh. Ak kudurokl el mong, ak ikang e send er a mail el mong, ak type me aikang, e layout er ngii e send er ngii el mong, e te print er ngii e kuk locha er a box e send. Me ng stuck er a skojo. Oh, me er a ikel mondai. Mo kemanget a time. El mo dikea chelechulel me ak a siik a mesil e me a se diak. I'll have to do this as a business. Uaisei. Oh, much later, oh, me se kal survive, me aikal repair, repair a mesil. E ngak a kmal ulemerang el uasei a rechad er a Belau a kirir el medengei, kirir el medengei. Business manager, uaisei. E kirir el medengei a chais er a kabelment er a Belau, me a beluu er a Belau. Uaisei. Me a uchul me sei a chesmerang a kmo se, o, tia kid, le, because it is, because a nguu el uldesuek, me a tekoi el kuldubech, ng bebil er a rechad er a Belau, se kim le ngasech, ngar er ngii a llemeltiu. O, loldubech aikang, e le te mla stop er kemam, me dikea el sebecham. O, e mengelebus er kemam, outoketok er kemam, ngak a betok el mekiis el mei mengelebed er ngak a meklou el chad, ng sebechek, kau ngera me kede meluches aika el tekoi, o, ngera me ke oltobed aika, ng kmal erdangrir er ngak. Kechebuul, kechebuul. A dengeruik, e kuk ngera ke mesaod er kid a tekoi er a Belau. Ka medengei, e? Merang, di merang. Te di me te ta mesaod a tekoi er a Belau, e sei a mle chetik. No, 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 no. Diak, ngar er ngii a llemelted. Meral, kede merang a sulem el lak a bebil er a chad er a Belau a diak a medal. Kelebus e, e ua kede omtik el se tiang mla er ngii a something behind it. Ngadang, ngadang. Ak medengei el uase te ua ta el chad er a Belau. A tirke el kmal mle erdangrir. Ngak el ngar er a bab el chad el mesisiich el chad, mle instigate er tir. O, tirke el lubsengak. Ng di mengasireng el di mle ngii el merek er ngii el melubet er ngii. Habeas corpus. Me chelecha tia el mle first el printing er kau, tia ke mla er ker e, sel kot el mesil tia. Ng diak, ke mla er a keskelel Oreor. O, a kot ak mla er a Ubetao, e. Ngar er ngii a Ubetao. Tia kid el, tia el blil a temengil. Tia el ngar er ngii sel blai cement ngar er ngii. E kirir el ngii a buk a ngiluu a loan e mo betok sel blai, e ak mlo ousbech er a chimo er a obis. O, oi. E merekong e dirrek el diak a udoud, e meringel e ng sel taem e ng kmal a economy er a Belau a ikang, diak a rechad el harau a advertisement me ikal a stoa. E kuk di mo le uasei, ka kirem el ikang harau er tia el loan er kid. O, oi. E ngak a uasei, ngak a ileut a ududek er tia el blai, kuk harau er ngii, a ta el klou sei, ak meruul a news el ngar er a 11 o'clock, e ng ua notice el mei el di ngiluu el medeklir, me dak e tuobed el merael. Eviction notice. O, o. Me a kuk mo er a chimo er a kekerei el basio el siskur a Charmaluk next door. Me ak melekoi er tir mo ika kuk nguu a move er a mesil. Tia sel ko, me utel mesil me di mtetemall. Me a kuk nguu a chimo el oles el mei. It's the growing pains, e. Ia, ngar er a tekoi. Ika el me a kuk mo er a Huriping el mechar a chimo el challenges. O, Mle ngar er a 2000, sa me a olengil me ngar er a 5000 e nguu el mei er tir er a Belau. Ng di a sel basio el mo lmuut er ngii, se ua el kora historical kuk landmark. Uaisei. Le lebo er a ikel bek el beluu, a ikel main el newspapers er tir el mle kot el omuchel. Aike kid el kuk basio el ulemuchel a mla mo historical landmark. Ng di el ak me ngar er a tekoi a kmal kora, ng ua kora regret er ngii. El uaseng, dimlak, ak uaseng ngak a kmal kirek el mo business. Me a bla er ngii a manager, o, le ak uaseng ngak a kirek el mo business, ak kmal merael er chelechang. Yeah. E kmal betok a sechelik er chelechang, a kumes di te kmal merael. A newspaper companies a kmal. Me a kuk bebil er a business, le ng at one time a kuk ultra kerrekar. Oh. O, le ng kuk mlo, ngar er a sechelik me a Saipan, me a kuk di mo, me a rak a chimo el container. El 40 footer e mkekii e nguu el mei. E dirrek el, at one time mlo betok a ududek. Mo practice a llach me ng dirrek el mo ududek, ng di kuk dimlak soak el mo business e. Le kuk ulemes er ngii el uase tia, ng mla er ngii sel ngar er a mind er ngak el uase tia. Ngike el books el mchiluiu el uase. O, diak lungil a bo ku, I'm gonna be evil, me a blik bo lungil. E a rechad a chebuul uaisei. Me ng sei kid a, me ak dirrek el melekoi a rengelekek el uase, ei, bo mo business. O, uaisei. E di chimo el tekoi el kudengelii a uase, you have to focus er a sel kuk ngii a ikang, e merekong e oureor er ngii. You have to, ak uase, le ngak a kmeed el ngar er a okeim el rak, I do the same thing. Me lmuut er chelechang, 2 days out of a week, ak mekar el mo ngar er a 1 o'clock er a matutang. Meluches. O, e meluches. E mla start ngak a mla, ak mla start a TV me a radio program er a Diaz, e mla start a Ngerel Belau, er a Ngeramok. I've start all this information, el ureor, el kirel a information. Ng di dirrek el omdasu el uase, ng mle kirek el monetize. Monetize, rullii el mo business, o, monetize er ngii el kmo uase, o, tia kid a. Le ng di kuk klou a ultutelel el tekoi er a ureor tia el news, a media. A uchul me tia kid el kuk program el bla mo er ngii a mera el, e ng di chimo el tekoi a dodengelii. Hard work. Ng kirem el oureor. Kmal merang. E lak, ak mle sensei er a high school er a ta el taem e Pia e invite er a Senator Tmetuchl, a Roman Tmetuchl, me guest speaker. E ngkang a chad er a Liberal, e ngak a ulebengterir el kuk mle, ak mle ko mo er tia kid el rurt a tekoi er a politics. E ngkang Leong me a Mr. Sensei a kuk olab el mo er a Progressive Party. Me ak chudelii a skuul, me tia chimo el skuul me a senator a Saipan, me a senator me ng kid. Aki kmal blechob er tia el tebel me a rengalek a skuul. E ngii a mekiis e mo mengedecheduch. Ng di mle uasei, tia kid a cheldecheduch. Mo oureor, mo oureor, mo oureor. E me dengchokl. Me dengchokl, le a tirka el, me a Leong a omes er ngak, me a sensei el uasei, tia kid a cheldecheduch. Ngka el guest speaker er kau. O, me ak uasei, a ultutelel a senator. Di sei kid e merekong. Uasei soam ak lmuut el mo, me ak, e ng kirem el kora mo di obong, less than 1 minute, oi. Oi. Ng kmal di mekiis el uasei, my message to you is work, work, work. E mo. Me ak mekiis a, me ak melisebek el oba cheldecheduch el ikang e ak omes er a Leo. E a tia, mlo, a uriul e mlo mera el ngerroir er ngii, ak melechokl er a principle. Le ng sei kid el, ngike kid el rubak, ak kmal, ngike a, ak kmal admire er ngii el ng. Mera. Ngar er ngii a mera el tekoi el uasei, e a ruchellel a ouchais er ngak. A leko ng mo er tir el uasei, se lsekum me kiei a tutau me a rechad er a Belau a dirk mechiuaiu, e bo mkuk el mo oureor. E di mo oureor el mo sel bo el mo mechiuaiu er a ngar er a 8 me a 2 o'clock, e kemiu mo oureor el mo sueleb a klebesei el mo ngar er ngii. Ko se, ak mo sei kid a chimo er a tekoi. Kmal entrepreneurial. Kmal kired el mesuub. Ak kmal melekoi er a rengelekek er chelechang. Tirka el ngelekek el uasei, ng kirel el oureor. Le sei kid a chimo er a tekoi el uasei, tirke el merael er a Belau, ngak a mla oureor el obengterir a ua a Surangel me a Tkel. Mla chad er a llach er tir a kuk oureor el obengterir me a Isidoro me a Tmetuchl, aika el merekong el okol merrak er a klengar er ngak. Me a ua Baules. E a kumes sel bo kdengchokl el kmo sei, tirka a successful. Me a ua ia obekuk er a Ngiraingelunger er a Ngchesar. Uaisei. Me a Saito. El meses. Sel meses er tir. E oureor, e oureor, meringel el oureor. Le kirel Ngiraingelunger a kmal mechas a renguk er ngii sel tutau, kmal di tutau, ng chesar, e ng mekiis el mo er a belsengel el mo er a ikrel, me ng mengetakl me a lechub e ng omalech. E sel uchei er a 8 o'clock e ng mla mei. Me a rengelekel me aikang, me ng mo er a skuul, e ngii a mo mlo kerrekar me a lechub e ng merechelel er a seidai. Sel lebo ng di ngii el ta, me a sal nguk, el sel bo kumtab er kid el rubak a ko se, e a kumes a rengelekel, successful. Te di meses el dirrek. Le ng dirrek a ko se, sei kid a uchul a ng mera el kired el mo er a tekoi el kmal kired a rengelekel el mo medengei. Especially er a taem el chad er a ngodech el beluu a mla mei me te oureor el kired. El obengterir a rengalek, mo lmuut er a rengalek me te spoil. Ng uaisei. Oi. Me kid el melemall er kid, ng uaisei. Me a chimo er a tekoi el kmal kired el oltotir a se, ng kired el ngar er ngii a tekoi el mo merang er kid a klalo. Ng uaisei. O, especially a sel chad er a beluu a ko se, sel kuk le el uase kired el ngar er ngii a tekoi el doumerang er ngii, oldubech er ngii er a klechad me aike el kuk tekoi er a beluu me aika el klechad, e kuk dirrek el ngar er ngii a chimo er a tekoi el bo meduch er ngii, e rullii el mo el siobai, e meruul er ngii el day in, day out. Ng uaisei. E guarantee el mksucceed. O, e ke kmal mesaul el mo ouchais el aika kid el, uchul me aki dirrek el ulemuchel er tia el program, Mister Uludong, tia kid el kede omes er a beluad er a Belau. Aki uase uchul me ng dirrek el mla mo betok a NCD me a betok el bek el bedengel a problems, le kede mla mo cheroid er a tekoi er a ureor. Tia kid el, me tia el molekoi er ngii el uase ng kirel ngar er ngii sel tekoi el mo oumera er ngii. Me ngak dirrek el kora smiich a renguk er a klengar er kau le ng ke mla er ngii sel moktek el soam el meruul er ngii. E ke mo dekiar sei kid me tia el tekoi er a business a diak el evil. Tekoi er a ureor. Oi, e sel bo mo dekiar a moktek me tia el tekoi er a ureor, e a Dios a kmal ousbech er kau el dirrek el service el mo er a rechad. Oi. Diak, ng uaisei chelechang a kmal, ngak a mle advisor er a tkel. Sel president, ak mle governor er a Ngchesar, e di lak loureor, e ak kmal observe er ngii. Le tkel a ng diak loluches e diak longuiu. Diak kid a ta er a kmal. Kmal mechas a renguk er ngii me ak dirrek el one time a oker er ngii el uase, Udelei, kau ke mekerang e aika el tekoi er a Merikel, aika el me a babier me aika el llach me aika el, ng uase, Udelei, a le kuchais er kau. Ng uase ak ngoititerir a Johannes me a Surangel me a Bonifacio me a Uaios, tirka el dale, assistant. Cabinet. Ng uase tirkang a mdu er aika el ikang. Ng uase me sel bebil e te mengeblad er ngak. Te me tekoi el kirel el meruul er ngii el tekoi er a llach me aikang, e tir a kuk ngar er ngii a rechederir el oldubech me a lechub e ng ngar er ngii a rieng er tir. Me te mo kuk mei el uase msaing er tiang. Me ng ak uase, a lak. Ka becherei el morael, e sel kuk lorael a kuk mesa kam iuei tiang. Kuk mo medengei, tia diak el sebechek el saing, sel curious. Kau ngera me ke meruul er a saing tiang. Ak uase ngka el kmal calculative el rubak. Oi. E mera el meses el chad. Oi. Ng kmal mechas a renguk er ngii le ak uase, Udelek, ka kmal klou el rubak e kau kuk meses er ngak. Ng uase, Udelei, a le kuchais er kau. Ng uase ngak a tutau ak mekiis e ngar er a 5 o'clock e meluluuch. Uaisei. Ngak me a bek me a renguk. Ng uase, e sel kebesengei, ng uase, sel kbo er a mechas er ngak a count a udoud er tia el business er kemam, a le ngka president. Er a bek el sils. Count a udoud er a pennies me aikang e omai. Me ng uase el mo soal er a klebesei me ak mo, ak uase ng ducherreng. Sei kid a chimo el tekoi el uase, mera el tekoi me ak kmal omdasu, ak uase ngak a kilokut. Tia kid ko uldesuek me a sesei ngak a kilokut el mo meruul a business, ak locha kmal merael er chelechang sesei. Locha kmal mle kirel ngar er ngii a manager er kau. O, el kuk, le ng kmal mle betok aika kid el sengk er kau, el sebechem el organize er a chad e omuchel a newspaper, omuchel a tekoi. El aika kid el chad er a Belau a mla soad a kemesa. Kede uase, becherei ak mo front e. Me kede ua kled a teru er a chad er a Bangladesh, chad er a Philippines, me ng oustoang, ousiobai el oba kled, me kede, kid a sebeched el dirrek, ng di kede mesaik a. Tia kid el kede mlo ngar er a ngebard e mei me kede omekesongid me kede, problem er kid a NCD me a ngerang. E diak loudik el aika el bedenged me a bdelud. Diak, kmal sei kid a kmal. Le meduch a rengrir a sel taem. Kired el kmal mo oureor er a rengeleked. Me a rechedad, e ngak a kmal omes er ngii a kmo se ngak a 72 years old, e omes aika el observation er ngak e, me ak kmo se ng kmal kired el cheldecheduch er a delongeled, e ngar er ngii a chimo er a tekoi el kmal also el kired el kmal mo ungil el ngar er a skuul er ngii, le kemiu a oungalek me ngak, kid a mla mo diak a cheldecheduch er a delongeled. Ng mla mo diak a spend a temed er a ongalek er kid, me a telungalek er kid, me a klibilled, me a beluu a hamlet er kid, tia el beluu, ng kumes er a mo lmuut a remerreder er a Belau. Me ng diak el spend a cheldecheduch el mo, le ngak a ulemes er a meklou el chad er a kekerei. Ng di kekerei el tekoi te mesaod er ngii el ta el sils el mo klebesei, e le sel bo kumtab a kuker el uasei ngera uchul me te meruul er ngii. E le ak mla mo, te osiik er a klemerang, te osiik er a lemalt a klou, te osiik er a reng el uasei, mekerang mo sebeched el mo ta rengud e mo dubech er tia el ta er a tekoi. Me ng ngar er ngii a budech. Me ng ngar er ngii e sebeched el meruul a tekoi. Le a rechad er a Belau a spend a temel el mesaod a tekoi, sel lebekiis e ng mo tekoi. Uaisei. Ng di lsekum ng di chemad a omesodel ua el chelecha el taem, e te dirrek el di ngeleked e a lsekum ng diak a cheldecheduch, kede mekiis el mo kakoad. E mo klou a rrau el reng el mo diak a, le ng diak tia kid el cheldecheduch el mo lekoi. Uaisei. E a kuk uaisei kemiu e mo tekoi el observe er ngii el mle chad er a llach el okoua el rak. Me a tekoi el kmal mlo frustrated er ngii me kmal affect er ngak el personally. Sel lsekum a kumtechei er a siblings, a rudam, a ruchad, el kaututakl. Me a lemeringel. Me a ultutakl er a delal, me a ultutakl er a delal. Ngikel, ak kmal omes er ngii le ng dimlak kisang er a Belau er a court system er a, let's say, 30 years ago. Tia kmal beches el tekoi. E because e ng tekoi er a udoud, tekoi er a chutem, tekoi er a klalo, e mo kaibro mo kakaod er ngii. E diak a cheldecheduch er a delongelid a ultemekiis el mo kakaod. E ng ngar er a family er ngak me ak medengei. Me kemiu a mla dirrek. Me ng chimo er a tekoi el sei kid a kmo se, whatever we do, my God, we have to spend time el cheldecheduch er a delongeled. Whether e ng ngar er a leadership, whether e ng ngar er a blil, ngar er a ikal state me a ikal hamlets, el cheldebechel, me a lebo ngii di el cheldebechel. Uaisei. E kemiu a medengei a ikal cheldebechel el bla mngar er ngii. A lsekum kom diak a soisei a cheldecheduch me aika, e ng diak a sebechir el metik er a llemalt, o me a kltarreng, o me a klemerang el tekoi. Me a lemerang. Diak, mera el tekoi el ng aika el bla mdung, a tia el cheldecheduch a uchul me ng dirrek el klou a ultutelel a lengar er ngii a omeluches. Ua ike kau el chad er a news. Le cheldecheduch, sel kuk bo mngai el muches, e mngai el kuk olecholt el mo er a buai, e ng dirrek el tirke el kuk mlo diak a techellir, le techebuul el kuk diak a cheldecheduch er a blirir, a lechub e ng diak el dak a rechad er a blirir el dmak, a sebechir el kuk chemuiu e smuub. Le ng mera el ngak a kmal oumera er tia kid el uaseng tia el newspaper er kau a kirel kmal di melemolem. El ng 50 years, tia el Tia Belau News Publishing. Tia Belau newspaper, a very first newspaper er a beluu er a Republic of Palau. Me ng ak kmal chemat er ngka el rubak le ng dirrek el uchul me se er a bo el cheteklak el uase me kuk me ngkor er kemam er a uldesuel, e ak kmal di kilengei, le dirrek el omes el uase he's been making changes. A klengar er ngii el ng organize, e a lak e kid el chad er a Belau a mlo part er a Micronesia, kede mlo uaia Saipan. Di kid a dirk kmal, sel readership a dirk el sal klou. O, a dirk, o, kid a dirk el sal menguiu. Dirk el exceed, uaisei, uaisei. Ng kmal ungil a readership er a uldesuel, me a Me tia kid el bla mo. Tia el dotaut. Uaisei, uaisei, uaisei. Tia kid a mo, ak iliuii er a news, ng di ngesir a chad el iliuii er a news. Uaisei. Uaisei. Betok a ikel, ti mesaod er ngii, a dimlak mchiuii tia el kuk tir, di ngesir a chad el iliuii me kuk. A le kede mo mengesir me a di kuk uaisei. Ak mla test er ngii. E le se print er a news, e kuruul el mo ngar er a, e sel tutak mo er aika kid el diang el, aika el coffee shop, aika el mla retire e ngar er ngii, me sel di mo medeklii a news, e ngak a mla, me te ui el circulate er ngii el mo el mong, alii, te mla, te dirk mlo merek el ui. E a kuk mengedecheduch el kuk mesaod a bebil er a tekoi el oteklii a cheldecheduch el mo melisbek el mo el mong, e kuk er se, a mo el mong er a news. E sel ouchais er ngii. Oh my God. Oi, a ko se, tirka kid, o, ngak a meluches er ngii. E ngak a tia el meskemiu mo menguiu er ngii. E a le interpret er ngii, o, a le, mo merek, o, se, ei, tia kid, o, tia kid el tekoi, alii tia el news, e se, o, ng diak, a kid er a Salvador, o, se, aki mera el mera osil, o, mesaod er ngii a news. Tia el 30 million er a trust fund. O, ngar er a information. Ngak a kmal omdasu el uase ng kmal kirel el mekedmokl, especially a radio me a TV. Oh, I see. Le ng visual, hearing, audio me ng, e a newspaper ng mera el meringel. Oh, I see. E kid a chad er a iungs, ak dirrek el kmal mla, me kiei er a ruk el eua. O, e mla ngar er a Pohnpei me a, kid a kmal er a rengud el menguiu. Soad el oumau. Kid a se, o, kid a se, oral history. O, me a, e sel kuk te, a monguiu e kede mle telkib e, a luk meluches e kede mle telkib e nguu el mei. O, oi. Me a kmal mesaul er tia el program e. Ka kirem el mo lmuut el mei e rubak. O, oi. Dirrek el kmal fun sel dongedecheduch er kau el kuk di Moses Uludong. Tia el betok a tia. History book sei kid a kot el diak. Uaisei, sei. Le ng ngar er ngii sel history book el olisechakl er a Palau High School. Se di mlo stop er a first administration and second. E kired el lmuut el mo er ngii a uldasu el kirel sel, ng diak el lluches. Uaisei, diak, mo kmal mera. Diak, e mekngit el ng sel lak doluches. E ng remiid. Remiid. Me tia kid el inspiration er kau el mo er a rumes, a remekekerei el chad el tokubets, bo monguiu. Ng diak di dorrenges e bo dechedecheduch, kede dirrek el menguiu. Me ka kmal mesaul, le kede mesimer. Alii, ke mo lmuut el mei. Okay, kmal mesulang.